Senn líður að miðnætti ársins sem er að kveðja. Margt hefur markvert skeð á árinu og er ekki vegi að bregða upp nokkrum myndum af mönnum og málefnum ársins. En svona til þess að alvara lífsins verði ekki látin sitja of í fyrirrúmi, þá ætlum við að bregða okkur sem snöggvast á leik. Ég gerir ráð fyrir að það sé víða, glaumur og gleði á þessu síðasta kvöldi ársins, eins og vera berð. Hér eru líka allir í hátíðaskapi og komum við barifötin og svo eigum við vona gesti klættum í þjóðbúning, en eins og margir muna, það var á árinu sem er að líða sett upp nefnd á lagirnar til þess að rannsaka hvort ekki mætti gera þjóðbúningi þannig úr garði að ungar stúlkur fengist til þess að ganga í honum. Við erum einmitt með eina tillögu í þessu efni. Hér sjáið þið hvað upplutur er ægilega smart og ákaflega hendur á kroppin. Aðrar flíkur hæfar raunar hefðar konum mar sem hafa hálma og þar á toppin. Og núna hefur breyting á þeim búning átt sér stað. Mér finnst hann miklu þægilegri höfum eftir það og þokkalegri eftir breytinguna. Og stokkabeltið ennþá hann stendur fyrir sér og stífað brjóst sem aldrei þarf að laga. Í skottúfunni alltaf ég dáði
í gamla daga. Já, hópurinn svo skrautlegu og húfu prjónar með. Svo hér líka brjósnál, svo einkar meðan fer. Það endur tekur sig hinn gamla saga. Nú eflaust spyrja margir hvað áhefur sér stað og er hún kannski að segja þetta í gríni. Nei, breytingin er mikil og fyrst og fremst er það. Þeir færðu pilsið svona upp í mýni. Nú upplöturinn getur talist æðislega smart og ungar stúlkur vilja, ég er alveg viss um það. Í upplut klæðast þegar hann er mýni. Ekki fer milli mála að eitt stærsti listviðburður ársins sem er að kveðja var heimkoma hinna frægu ballettdansara listahjónanna Andrésar og Olgu Rassanova. Þessi hjón hafa borið hróður Íslands víða lönd, ekki hvað síst Norðurlönd, og höfum við nú fengið tækifæri til þess að hitta þau að máli og kynnast list þeirra lítillega. Andrés Rassanova, mig langar til þess að leggja fyrir yður eina samviskuspurningu. Hvað er list? Vinna, vinna, vinna. Þrotlaus vinna frá morgni til kvölds. Slaka bókstaflega aldrei á kröfunum. Því líkaminn og sálin verða að haldast í hendur. Akute. Og Olga? Já, vinna, vinna. Jú, það má náttúrulega segja það, já. Vinna, vinna, æfa, æfa, ekki þarna. Auðvitað er það listsköpun sem er hið fundamentala afleiða eða hvati allra listsköpunar. Hitt er svo annað mál að ekkert næst nema með mikilli vinnu frá morgni til kvöld. Já, ég hef einmitt einhverstað lesið það að öll listsköpun sé 99% vinna og þá ekki nema 1% talent. Þessu er ég algerlega ósammála. Ég tel að listsköpun sé 74-75% vinna og þá 25-26% talent eða listrænt kapasitet. Já. Vinna, vinna, æfa, æfa, ekki þarna. Já, hvenær teljið þinn hjónin nú að listaferill ykkar hafi raunverulega hafist? Eina strax. Við fórum út leið og við vorum búin að læra pósisjónirnar. Já, pósisjónirnar. Nú síðan hefur þetta verið ein blómum stráð ævintýra braut. Já, við höfum ferðast alla Skandinavíu á tánum, ef svo mætti segja. Og við komum meira að segja til Leningrad. Á þann hátt. Nú já, svo þið hafið sem sagt starfað í Sovjetríkjónum. Já, jú, jú. Já, við ætlum að byrja að starfa hjá Bolshoi-ballettinum. En við komumst þar ekki að þar sem við vorum útlendingar. Já, raunar komumst við naumlega úr landinu. Nú? Urðum að flýja. Á tánum. Á tánum, já. Og hvað er það svo sem að við eigum að fá að sjá hér í kvöld? Við ætlum að dansa hið fræga Pissi Kattó úr Martröð hirðingjans. Já. Gerið svo vel. Pissi Kattó úr Martröð hirðingjans eftir Tan Kili.
stilli orgel. Orgelstillingar HF. En hvílum okkur nú svolitla stund á alvöru lífsins og bregðum okkur á leik. Við ætlum út að gamla okkur á gamla skóð. Þá gleðin verður fram á morgun. Einnig vörum í glömi með í glasið lítið tá. Gleðileg tá. Það verður alveg bæði skengið ofs á fjör. Við erum líka bæði í okkar fínustu spjör og glösum líkt og glömmur ekki smá. Gleðileg tá. Og þú verður svo fín og flott með rikki lín, svo fáum við okkur aðeins meira vín. Og ég skal passa þig og þú skalt hlusta mig. Þegar þú ert komin á vist stig. Svo dönsum við og syngjum þar til dagur skín. Og döðrum kannski pínin lítið, svon upp á grín. Í glaumi með í glasi lítið hár. Gleðileg hár. Ég býr þér upp í dans, svo bæði höfum sjans. Að bregð okkur á kreik í ólaskans. En ég vil dansa sjeik, í sömbu er ég veik. En í svona dönsum ert þú bar úr leik. Samt förum við að gamla okkur á gamla skvöld. Þá gleðin verður fram á morgun, einuð völd. Í glaumi með í glasi lítið tár. Gleðileg tár. Ekki fer milli mála að sá maður sem borið hefur róður Íslands hvað hæst á árinu er kvikmyndagerðalistamaðurinn Rútur P. Við fórum á hans vit daginn. Hvenær fóruð þér nú eiginlega fást við kvikmyndagerðalist fyrir alvöru? Hvenær vaknaði áhugið þar fyrir kvikmyndagerðalist? Já, það má nú segja eiginlega maður sé fættur með kassagreifunar í höndunum, sko. Snemma beigiskrókurinn. Já, og hvenær fóruð þér nú að fást við þessa listgrein svona fyrir alvöru? Ég bara undir eins og ég óx upp úr kassavilni. Já, voru nú ekki, voru ekki aðstæður ákaflega prímitívar þá? Já, hún bara vaska húsi hjá mömmu, sko. Segðu mér, hver var eiginlega, hverja teljið þér hafa verið fyrstu raunverulegu kvikmyndiðar? Alveg tvímæla laust skattaröldamyndina. Já. Og ég beitti þar fyrstur manna anamorfætinum. Anamorfætinum, já. Já, það þýði sko ekki að vera að skýra hann fyrir leikmannum, sko. Nei. Nei, hann er alveg per se. Já. Hann er eiginlega variant af sveigjarlegum þrífæti. Svona svo pólaröxull á stjörnukíkjum. Og fylgir möndusnúningi jarðar og allt. Nú, þegar að dómnefndin veittiður tréhestin á sínum tíma, þá minnir mig að hún hafi látt þess getið að þér hafi tekið tæknina í yðar þjónustu. Ég, það er náttúrulega fyrst og fremst Anamorfoturinn. Anamorfoturinn. Nú, Super Singo með innbyggðum automatískum feitir og Singbilmp fyrir Super Ramorama effekt og svo Super Zoom fyrir Hyper Telefototekni. Já. Notið þér yfirleitt sömu aðferðir og aðrir? Nei.
elska mig, þetta er byggt og lesa gjörsamlega allt öðrum prinsipum alveg frá grunni. Ég fæk ekki styrk frá neinum. Nei, hvorki frá borg eða bæ eða rík eða sveitafélög meðan einum, ég stend algjör einnir. Og samt hefur yður tekist að gera verðlauna kvikmynd ársins. Já, ég stofnaði fyrirtækið Rúdófilm á árinu og undir því merki gerði ég verðlauna kvikmyndina og lék ég framt aðallutviki sjálfur. Já, það er einmitt það. Og í kvöld berum við gæfu til þess að sjá verðlauna kvikmynd ársins. Tjaldið lyftist, stólar, bekkur, borð, til beggja handa dýr, en gluggi í stafni. Kona sem mælir nokkur andlaus orð og ávarpar sinn mann með fullu nafni. Hann svarar dræmt og tottar tóma pípu. Hún talar hærra og setur hann í klípu. Hún þýtur og þrumar stygg og pratin. Þau eru hætt að kyssast fyrir matinn. Í þessu kemur þriðji maður inn og þykist segja nokkur orð af viti. Sem elti skinn. En manninn hennar grípur snöggur hiti. Þriðji maður fer. Og þögn stund. Svo þýtur konan upp og slær í borðið. Kastar stólum, kallar mann sinn hund. Hún kippist við, svo býður hann orðið. Hún fæsir hátt. Og æsist við hans orð. Hún opnar skúffu. Hundabyssu hvellur. Og tjaldið fellur.
Og hér er stanslust renneri á fólki og núna var einmitt að koma inn úr dyrunum hljómsveitamaður. Ég held að sé bara vinsalasti söngvarinn á árinu. Hver var annars vinsalasta hljómsveitin? Hugo Hallu! En Díko! Vinsalasta hljómsveitin var greinilega Púkó og Hallur og hér er kominn Hallur Sveinsson, söngvari með Púkó. Sæll og blessaður Hallur. Blessaður. Segðu mér, hvað ert þú búin að vera lengi með Púkó? Já, ég er búin að vera með Púkó síðan ég hætti með Díko. Já. Já, það er að Daisy fór frá Díko þá vantaði hann alltaf söngvara, svoleiðis að þeir hringdu í mig. Já. Ég var þá að pæli því að meika 12 plötu út í Oslo. Já. Og þá var náttúrulega Tíko alveg að leysast upp. Alveg að vera einhver. Já, því að Lumma og Kalli, já, þeir voru náttúrulega orðin svo svakalega vinsælir hérna heima. Já. Alveg reynd. Já. Nú það var auðvitað vegna þess að þeir höfðu Daisy. Já. Og Daisy, það hvílir svo mikið á Daisy. Það hvílir mikið á henni. Það hvílir voða mikið á Daisy. Já, nú annars hafa náttúrulega eins og veist Imbar og Alki, þeir hafa verið að reyna meika díl við mig. Já, já, það er auðvitað. Já, en hvað, það, náttúrulega er Púkó svoleiðis langsamlega vinsælasta grúppan í dag. Langvinsælega. Ja, síðan að við Daisy byrjuðum með Púkó þá. Já, já. En hvað geturðu sagt mér af hinum hljósveitunum Lum og Tíko? Já, þeir verða náttúrulega að reyna að meika það. Já, það gefur náttúrulega. Þeir verða náttúrulega að reyna að meika það. En ég hef annars heyrt að þeir séu búnir að stofna nýja grúpu. Nýja? Já, þeir séu búnir sko alls og Lumma og Tíko, þeir séu búnir að stofna nýja grúpu. Slá sig saman. Já, og hvað skildi þessi grúpa eiga að heita? Já, þeir á nú verða að brjóta því fyrir sér núna. Já. Og í nótt þá komast þau loksins að niðurstöðu og þeir ætla... Það var í nótt, já? Já, núna bara í liðundur morgun, sko. Já. Þeir ætla að kalla hana Halló. Er það að kalla hana Halló? Já, Halló. Og nú ef að Kalli verður með þeim, þá er hann alltaf Halló og Kalli. Já. Nú eða þá Kalló og Halló. Nú eða það, já. En segðu mér, þú myndir kannski lega okkur að heyra eitt lag hérna einhvern? Já, já. Og hvað myndir vilja lega okkur að heyra? Mér langar til að syngja Táraflóðið. Táraflóðið. Já. Já, sko, mamma gerði textan og... Mamma þín? Já. Og ég gerði lagið. Þú gerði lagið? Já. Ástin haldið innreið sína, hingað í selskapi til okkar. Sjáu þið bara. En þá
man ég hvar við mættumst fyrsta sinn. Minningin það vermir ennþá huga minn. Það var kvöld í maí og kyrrð í bæ, er við gengum saman út með stæ. Meðan kvöld og vind kysti haf og land, kysti litlu öldurnar bláan fjörusand. Litla lækin við lágnætti, löngum gengum saman hlið við hlið. Ég hef elskað þig frá okkar fyrstu kynnum og engan litið fegurri en þig. Og ég minnist þess hve ótal, ótal sinnum þín augu litu töfrandi á mig. Er stjörnur blik í bláum himin geimi, á bláma þinna augna minna þær. Og sá er ekki til í öllum heimi sem orði gæti mér jafn ljúfur kær. Ég hef elskað þig frá okkar fyrstu kynnum og engan litið fegurri en þig. Og ég minnist þess hve ótal, ótal sinnum þín augur litu töfrandi á mig. Þótt dagar líð og margar dimmar nætur, mig dreymir þig sér hver áramót. Ég hafði á þér löngum mestar mætur og mjúkum heldi síndi blíðu hót. Ég hef elskað þig þar alltaf get ég sannað og engan litið fegurri en þig. Og allt frá þeim degir hundahald var bannað, bæði hryggð og gremja hafa þjakað mig. Pörupiltar hafa haft sér talsvert í frammi á árinu og víða látið til sín taka. Það virðist hafa verið nokkrum vandkvæðum bundið að hemja óknýtta drengi undir lás og slá. Enda er húsakostur til fangahalds sagður í lakara lagi. Já, það var öldin önnur. Árið 1768 var fullsmíðað veglegt fangelsi fyrir íslenska sakamenn. Var þetta tiptunarhúsið á Arnarhóli og á þessi bygging 200 ára afmæli þessar mundir. Þessa byggingu segir svo í gömlum skjölum. Tiptunarhúsið þykir hið mesta stórhýsi og harla viðhafnar mikill bústaður sakamanna. Alls er talið að í tiptunarhúsinu rúmist 54 venjulegir fangar og 16 stór glæpamenn í varðhaldsklefum. Auk þess sem þar eru íbúðir handa ráðsmanni og fangaverði. Nú eru þar þó aðeins fáir sakamenn. En margt breytist á 200 árum, sumt til batnaðar og annað, eitthvað ennú víst bogið við fangelsismál landsmanna þessar mundir. Og telja sérfræðingar að grjótið sé ekki nærri nógu mannhelt. Við kíktum þar raunar inn daginn, nánar til tekið daginn eftir strok ársins. Góðan. Góða. Jæja, hvernig fellur yður nú þetta starf? Við skulum sjá. Það er kannski þægilega svona. Nú, já, mér fellur það svo sem ágætlega. Já. Já, alltaf nóg tilbreyting og nóg að ske. Já, segir mig, hver voru eiginlega tildrög þess að þeir Gísli, Eiríkur og Helgi brutust út þessu sinni? Nú, þeim líka ekki maturinn hjá mér og þá sagði ég þeim bara að fara eitthvað annað. Já, en þeir eru að ganga almennlega frá mér fyrst. Já.
Og en þeir sögðu þeim ditt ekki til hugar að fara að semja við mig og hér er ég. Já. Já. Þau voru Gísli Eiríkur og Helgi erfiðir fangar? Nei, nei, þetta voru elskulegustu piltar. Er ekki kemur það óvart þó þau væru nú komnir aftur á stúfana. Meistarar erum við, grikk á nóttinni, gerum við löggunni. Læðumst allir og læðumst fljótt, hræðumst hvergi og förum fljótt og finnum svo rannsvinginn. Áramót, enga sínum við yfirbót, allir svo forhertir. Rána rúmlen og líkilinn, loksins getum við brotist í húsiðinn. Er nú í skápnum? Hún er ekki í skápnum. Hún var tekið úr skápnum í kvöld vegna veislunar á morgun. Mér heyrist í heyri eitthvað. Enga vitleysu. Svona, kom þig. Vissi ég ekki. Eirík, eina fyrir Helga, eina fyrir pappa og eina fyrir mammu. Eina fyrir afa og eina fyrir ömmu. Og eina litla lúsasneið handa litlu krökkunum. Og eina stóra feita handa sérfræðingunum.
brotið íslenskt. Veislan er búin. Við skiljum restina eftir. Þá kemst ekkert upp. Að verða alveg fyrsta flokks áramóta veisla hérna hjá okkur. Sumir eru meiri segja komnir á það stig að þeir eru farnir að minnast gamalla daga eins og vera að bera á gamla skóli. Skuggar nætur og dapurt neðar í sæði kletta rætur. Ég sit og star í básins gullu glóðir og gleymdar minningar vakna mér í sál. Hér und ég forðum í glöðu glöðum drengjum, þá glumdu björgin af hljón frá viltum strengjum. Nú sveipa klettana húnsins skuggar hljóðir og hryggur star í einn í kulna bál. Þegar dalinn sveipa húnskjöld hljóð, horfi ég í bánsins förðu glóð. Star og raula gama hlýt í ljóð, ljóð sem gleymt er flestum hjá. Sveipa klettana húsin skuggar hljóðir og ryggur star í einn í kulna bál. Þegar dalinn sveipa húnskjöld hljóð, horfi ég í bánsins fölvu glóð. Star og raula gama hlýt í ljóð, ljóð sem glemt er flestum hjál. Þegar dalinn sveipa húnskjöld hljóð, svöldu glóð, star og raula gama hlíti ljóð, ljóð sem gleymt er flestum hjá. Og áfram með alvörumál þjóðarinnar. Eins og alþjóð veit, þá hafa miklar deilur staðið milli ríkisstjórnarinnar og stjórnarandstöðunar í landinu lausn efnahagsvandamálana. Í kvöld höfum verið svo heppin að fá hingað í sjónvarsal tvo af menntuðustu sérfræðingum þjóðarinnar í þessum efnum, efnahagfræðingana Hagbarð Jensson og Svein Dýrfjörð. Hagbarður sem kunnugt er efnahagsmálaráðgjafi ríkisstjórnarinnar en Sveinn efnahagsmálaráðgjafi stjórnarandstöðunar í landinu. Og það sem við ætlum að ræða hér í kvöld er þetta. Er æskilegt að hagfótarstuðull Íslendinga gagnvart alþjóða gjaldeyrisvarasjóðnum og efnahagsmálaráði fríverslunarbandalagsins verði látin hjaðna svo að gullfótur og myntfótur í gjaldeyris eign landsmanna fái eðlilega þenslu? Já, ég held að það væri kannski rétt að beina þessari spurningu fyrst til yðar, Hagbarður. Já,
Já, ég svara þessari spurningu hiklust játandi. Það sjá að vísu allir að réttara er að tala æskilega þenslu en eðlilega þenslu. Einkanlega með hliðsjón á útflutningsverðmætum. Hverjum dettur í hug að við fengja þá staðreynd að hjöðunum hagfótastuðulsins sé aðkallandi ef samræmi á að nást í alþjóða viðskiptum á hagfræðilegum grundvelli. Hins vegar eru öllum það fyllilega ljóst að ekki verður hjá því komist að gera hliðarráðstafanir til verndunar og gagnvirði þess hagvaxta sem við búum við ef slík hjöðunum á að koma fullum notum. Já, og Sveitdýrfjörð, er það væntanlega ekki á sama máli? Já, það er ekki launungar mál að við sérfræðingar stjórnar andstöðunar teljum slíka hjöðnun í fylsta máta ótíma bæra. Absolutt. Já, nægir að benda þá reynslu sem við höfum að slíkum aðgerðum. Ég fer man ekki eftir árun 1919 og 1923. Já, en þá var á heimsmarkaðnum algjört staðvirði og nánast engin þensla í hagvöxtinum. Já, fært mannsbarn meitt að þá var umfram fé þjóðarinnar aðeins 1,067 miljónir króna og þótti gott. Já. Ef hafis verður nú handa ráðstafanir til hjöðnunar haffótastuðlinum, þá sjá allir að slíks hensla hlýtur að myndast á látendismarkaðnum að gulltrans þjóðarinnar stóreikst. Það sér náttúrulega hvert barna, nokkuð þensla myndast, en með viðeigandi hliðarráðstöfunum heldur vinsluvirði útflutningsafurðuna stofnfjárstuðlunum í skefjum eins og reynda reynsla normanna hefur sýnt okkur. En af reynslu þeirra getum við mikið lært. Já, ég vildi nú aðeins spyrja hvaða hliðarráðstöfunum þeir eru sem ég geta tryggt að hágengist henslan aukist ekki úr hófi fram. Já, hér eru það sjálfsögðu engin tök á að gera því neinn tæmandi skil. En ég get aðeins nefnt örf og atriði sem öðrum fremur snúaði hinum almenna borgara. Aukin hagvöxt. Kerfisbundna skipulags uppbyggingu eða struktúr. Aukna greiðslu getu eða líkvitt í tal. Já, fráleitt. Já, eða ekki sé minnst á viðunandi gagn virði sem nokkuð sé nefnt. Allt þetta á að geta aukið gulltrans þjóðarina til mikilla muna. Já, en ég vil... Já, ég vil aðeins minna gesti þáttarins á það að tími okkar er nú á þrótum en ef að þið vilduð segja eitthvað að lokum... Já, ég mun ekki kvika frá þeirri skoðun að efnahagsvendan ber að leysa með all verulegri stuðulhjöðunum og samræmingu. Þó með viðeigandi hlýða ráðstöðunum, svo að ríkisjóður komist í þann gulltrans sem nauðsynlegur er. Já, ég er þeirra skoðunar að efnaðarsvandan sé ekki hægt að leysa með hjöðunum og samræmingu. Til þess er gulltrans ríkissjóðs allt og hár og vandinn verður sem sagt ekki leystur á þann hátt. Jú, Sveinn, hann verður það. Nei, er sjálfum full kunnugtum. Nei, hann farfum, nei. Ég fika ekki frá þeirri skoðun að efnahagsvandan ber að leysa. Með all verulegri stuðul hjöðnun og samræðum. Já, þó með við þig að til hliðarástofunum svo að ríkisjóðu komist í þann gulltrans sem er þjóðinni bráðu nöðsklegur hverju sinni. Er gulltrans ríkisjóðs allt og hál. Sem sagt vandinn verður leystur á þann hál. Nei, hann verður það ekki. Nei, það verður hann ekki. Já, það sér fyrir maður að hann verður aldrei leystur á þann hál. Ég vil aðeins... Já, gestir okkar hér í kvöld eru báðir sammála það atriði að efnahagsvandan verði að leysa en greinir aðeins á aðferðir. Við vonum að þátturinn hafi orðið til þess að varpa nokkru ljósi á efnahagsvandamál Íslendinga eins og þau blasa við okkur í dag og við þökkum gestum þáttarins kærlega fyrir komuna. Allara fyrsta, þetta athyglisvert, spyrjið spesialista, hvað sé spaklegast gert. Og við vökum.
hrópum og vökum, vitum bara það eitt, að með reglum og rökum verður reikningi beitt. Þegar afli er engin, þá skal algebru beitt. Lausnin fljótlega er fengin, fáum genginu breytt. Það er leikur að ljúga, leikur sá er mér kær. Þeir sem trúa og trúa, trúa meir enn í gær. Á árinu komst Reiknimálastofnun ríkisins að þeirri niðurstöðu að vísitölufjölskyldan þyrfti að hafa 260.000 krónur í tekjur á ári til að skrimta. Ekki er nú talið að allir hafi náð lágmarkstekjum vísitölufjölskyldunar, en hins vegar talið víst að þjóðin muni framvegis sem hingað til búa við hina mestu velsæld. Harnar í ári, fiskur í hvert mál. Við erum stödd í reiknimálastofnun ríkisins, en þar erum þessar mundir verið að reikna út verðlag og verðsveiflur. Hagbarður Jensson, efnahagfræðingur, hefur sýnt okkur þá velvild að leyfa okkur að fylgjast með starfstilhögun og ennfremur því hvernig tæki stofnunarinnar vinna. Já, mér er bæði ljúft og skilt að verða við þessari bón. Starf okkar hér er fyrst og fremst fólki í því að reikna út nýtt verðlag og til þess notum við aðalega þessi tvö tæki. Í fyrsta lagi ákvarðan og í öðru lagi verðkvarðan. Og hér höfum við svo ákvarðavísin. Ert þú tilbúin, Sveinn? Tilbúin, Hagbarður. Já. Dansmold. Dansmold. 80 bískráður. 80. Stektur laukur. Stektur laukur. 90 bískráður. 90. Matur. Matur. 45 bískráður. 45. Barnsmeðlög. Barnsmeðlög. 10 vísugráður. 10. Áfengi. Áfengi. 15 vísugráður. 15. Skattar. Skattar. 100 vísigráður. 100. Yfirdráttur. Yfirdráttur. Óviss. Óviss. Kaupið. Kaupið.
Reyfist ekki. Reynd aftur, Svenki. Engin reyfing. Kaupið 0,0. Gengið. Gengið. Ó, tryggt. Fallandi. Fimmtán. Varsmeðlum. Varsmeðlum. Átti ég að finna í skráðum. Ég fimm. Heyrðu, það er allt í hörku fjöri hérna á stemningu og allir komnir, það vantar bara þig. Er allir komnir? Já, blessa bara að koma. Já, heyrðu, já, allir kom. Já, allt í líf og fjöri, það er bara að koma, skellt þér á stað. Allt í lagi, ég kem bara. Allt í lagi, blessa, blessa.
hér en okkar besta loka kveðjan er að það nýja á sem í gardrú gengur það gott og farsæt reynist þér. Eftir örstutta stund endursýnum við Silfur Egils frá því í dag.